Na syarat, na langkah-langkah baru tanyoe meurumpok iéleumé. Kiban syarat teungku tanyoe baru meurumpok iéleumé? Lagée neupeugah lé Saidina Ali, "La tanalu ilma illa bisittah." Kan? "La tanalu ilma illa bisittah." Han meurumpok iéleumé meunyoe kon deungon nam boh syarat. Nyoe deungoe beuh. Syarat peurtama tanyoe baru meurumpok iéleumé neupeugah lé Saidina Ali, geutanyoe nyang beuet, geutanyoe nyang mita iéleumé, beuna bak tanyoe sifeuet nyang namanya zakain. Peue makna zakain? Cerdas. Tanyoe beucarông dalam beuet adoe meutuwah. Manusia geubagi peuet. Nyang peurtama, manusia nyan carông dan jeumeut, nyoe nomor sa ureuëng. Nyang keudua model manusia, carông tapi beu-e. Ingat, carông nyan akan gadôh deungon seubab na sifeuet beu-e. Nyang keulhée model manusia adalah bangai. Tapi jeumeut manusia nyang bangai nyan, dan bangai akan gadôh deungon seubab na sifeuet jeumeut. Nyang keupeuet model manusia adoe meutuwah, deuh bangai beu-e dah. Nyan meunyoe meusapat bak santri dayah bangai ngon beu-e, parah jih ngon corona baroesa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ilahi akrimni bi husni saut, hatta inna kulla man sami'a qiraati yazdadu riqqatan fi qalbi, in kana qasiyal qulub. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Laqad manallahu 'alal mu'minin id ba'atsa fihim rasulan min anfusihim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadits, Bismillahirrahmanirrahim. Tsalasatun ya'simuhumullah min adzabil qabri. Asy-syahid wal muadzin wal mutawaffa yaumal jum'ah au lailatal jum'ah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du. Marilah di awal pertemuan geutanyoe di bak malam nyang sangat mulia raya nyoe, saban sari oleh geutanyoe tapujoe kepada Allah, di mana oleh Allah di bak malam nyang sangat mulia raya nyoe mantong neubri kepada geutanyoe banmandum keuseumpatan, keuseuhatan, taufik dan hidayah. Nyang hingga deungon beureukat banmandum nyan, oleh geutanyoe di bak malam nyang sangat mulia raya nyoe, ka dapat geutanyoe adakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dakwah geutanyoe malam nyoe Allah ridai, Allah curahkan rahmat keberkatan kepada geutanyoe bersama. Selanjutnya, salawat salam dari saban sari geutanyoe meudoa kepada Allah, kiranya Allah curahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, para sahabat, sahabiah beliau sekalian, para alim ulama, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan juga ulama-ulama yang muktabar yang mantong na di ateueh muka bumoe Allah yang fana nyoe. Takdim yang mulia ayahanda rohani kita bersama ma'a keluarga, yaitu Abi. Takdim yang mulia seluruh staf Dewan Guru, gurée-gurée banmandum yang senantiasa neubantu Abi hinoe di dayah hingga belajarnya proses belajar mengajar beuet dan seumeubeuet. Juga yang mulia Teungku Keuchik, Teungku Imum Gampông, Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan seluruh perangkat desa lainnya yang han mungkin ulôn tuan rincikan satu persatu nibak malam yang sangat mulia raya nyoe. Juga yang mulia dan yang terhormat para hadirin sekalian, mak, ayah, abang, kakak, adik, juga yang ulôn tuan banggakan, adoe-adoe ulôn tuan banmandum, para talabah dan tawalib, ataupun santriwan dan santriwati yang mantong bernaung di bawah dayah yang sangat geutanyoe cintai nyoe. Para hadirin kaum muslimin sidang pengunjung dakwah yang dimuliakan Allah. Hadir geutanyoe malam nyoe mak meutuwah, teungku meutuwah, walau dalam keadaan kondisi han cocok karena ujeuen, tidak nyaman dan lain sebagainya, tetapi ketahuilah, hadir geutanyoe malam nyoe untuk tapeumulia ureuëng nyang ka lheueh neupeumulia oleh Allah. Hadir geutanyoe malam nyoe mak meutuwah, teungku meutuwah, untuk tapeurayeuk ureuëng nyang ka neupeurayeuk lé Allah, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dakwah geutanyoe malam nyoe adalah dakwah Maulid, dakwah dalam rangka taperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana merayakan Maulid, teungku meutuwah, merupakan saboh buet nyang cukup mulia. Merayakan Maulid adalah saboh buet nyang di mana dengan merayakan Maulid, geutanyoe dapat meraih adalah akan pahala dan insya Allah akan meurumpok ridha Allah dan akan meurumpok syafaat daripada Rasulullah kelak di uroe kiamat kelak, mak meutuwah, teungku meutuwah. Ingat ulôn tuan, geupeugah di dalam saboh sejarah, masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, na sidroe aneuk muda setiap datang buleuen Rabiul Awal, di mana pemuda nyoe cukup gembira disambut buleuen lahé Rasulullah. Sehingga watée trok Rabiul Awal, pemuda nyoe sabe-sabe diservis droe, mak. Meunyoe bahasa tanyoe imanoe, bajée nyang kuto dirhah, ôk nyang panyang dikoh, kumis dikrut, janggot dipeurapi, meunyoe na bulée geutik nyan pun akan dileuet. Nyang pokoknya serba servis. Nyang tujuan aneuk muda nyoe adalah untuk dipeurayeuk, dipeumulia buleuen lahé Rasulullah. Sehingga juga lé pemuda nyan dipeugét khanduri, undang ureuëng pajoh khanduri, dan juga diundang ureuëng untuk baca zikir maulid, persis lagée cara tanyoe peugét bunoe uroe. Sehingga treb masa lagée nyan sabe-sabe dipeugét lé aneuk muda nyoe. Sehingga tibalah janji Allah, pemuda nyoe mak woe menghadap Allah, meninggai pemuda tersebut. Bak watée meninggai pemuda nyan, terjadi hal yang aneh. Kiban makna terjadi hal aneh? Hantom pernah kejadian nyang lagée nyan bak watée meninggai ureuëng laén. Putra kejadian, bak watée meninggai pemuda tersebut, terdengar suara hatif, iteubiet su daripada pihak langét, ibeudôh su langét. Kiban su bak watée nyan, watée meninggai pemuda nyan, "Ya ahlul Basarah, wahai penduduk nanggroe Basarah, jak lé gata, saksikan lé gata sidroe jeunazah daripada aulia Allah, fa innahu aziz indi, dia sangat mulia di sisi." Lagée nyoe su di langét bak watée meninggai pemuda nanggroe Basarah tersebut. Sehingga ubena ureuëng gampông nyan beudôh beurangkat bandum, jak bak rumoh pemuda nyan, jak seumanoe. Sehingga watée meninggai pemuda tersebut, beudôh ureuëng gampông nanggroe Basarah jak bandum bak rumoh pemuda nyan, jak seumanoe peugafan, seumbahyang dan seumiyueb. Setelah seumiyueb tanom pemuda tersebut mak, ureuëng gampông nyan geumeulumpoe. Putra geumeulumpoe, geukalon pemuda nyan beurada bak teumpat indah dalam syeuruga. Geutanyong lé ureuëng nyang meulumpoe nyan, "Wahai pemuda, bima nilta hadhil fadilah?" Deungon sabab peue Allah neubri keumuliaan lagée rupa keupada gata? Peue sabab gata tarumpok keumuliaan lagée rupa? Ijaweueb lé pemuda nyan, "Bi ta'dhimi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Lôn rumpok keumuliaan lagée rupa adalah deungon sabab lôn peumulia, deungon sabab lôn peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan keulebihan nyang neujok lé Allah keu pemuda nanggroe Basarah karena Karena memuliakan uroe lahé Nabi, maka kelebihan nyan pula teungku meutuah beuneubri oleh Allah kepada geutanyoe, karena seumangat geutanyoe nibak thon nyoe tarayakan Maulid Nabi. Amin. Itu adalah kelebihan Maulid. Allah diutuskan Rasulullah mak sebagai tukang peusempurna akhlak geutanyoe manusia. "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Lôn diutuskan lé Allah untuk sempurna akhlak manusia. Dalam riwayat nyang laén, kon untuk peusempurna akhlak. "Innama bu'istu mu'alliman." Lôn diutuskan lé Allah untuk menjadi seorang pengajar, untuk menjadi ureuëng tukang purno ilmu syariat Allah kepada segenap umat manusia. Karena Rasulullah teungku meutuah diutuskan lé Allah untuk jak purno ilmu kepada geutanyoe umat, maka geutanyoe selaku umat pun harus belajar ilmu nyang ka lheueh neupurno lé Rasulullah terhadap para sahabat dan terhadap para keluarganya masa dahulu, masa Rasulullah. Maka tanyoe adoe meutuah nyang uroe nyoe taduek hinoe dayah, nyoe adalah teungoh tapeubuet buet nyang neupeurintah lé Rasulullah. Tanyoe adoe meutuah, teungku meutuah, taduek hinoe dayah, taék beuet, taseumeubeuet, nyoe adalah teungoh tapeubuet buet nyang neuamanah oleh Rasulullah. Maka tanyoe ureuëng duek lam dayah ureuëng mulia adoe meutuah. Tanyoe ureuëng seumeubeuet teungku meutuah ureuëng mulia. Pakon? Karena tanyoe uroe nyoe teungoh tapeubuet amanahnya Rasulullah. Sehingga teuingat ulôn tuan, Abu Sa'id Al-Khudri teungku, setiap trok ureuëng jak meurunoe iéleumé bak Abu Sa'id, sabe-sabe neukheun lé Abu Sa'id, "Marhaban biwasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai orang-orang yang menjalankan amanah dan wasiat daripada Rasulullah." Maka ureuëng nyang jak nyang mita iéleumé keunoe dayah, ijak beuet keunoe bak Abi, apakah nyang na jak sikula ataukah nyang hana sikula? Tanyoe tabeuet adoe meutuah, nyoe adalah tapeubuet amanah, nyoe adalah tapeubuet wasiat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teuma di dalam geutanyoe belajar ilmu agama, nyoe adik-adik sekalian peureulée ingat bacut. Dalam tabeuet adoe meutuah, iéleumé nyang tanyoe mita bak dayah han meurumpok begitu saja. Teutapi na syarat, na langkah-langkah baru tanyoe meurumpok iéleumé. Kiban syarat teungku tanyoe baru meurumpok iéleumé, lagée neupeugah lé Saidina Ali, "La tanalu ilma illa bisittah." La tanalu ilma illa bisittah. Han meurumpok iéleumé meunyoe kon deungon nam boh syarat. Nyoe deungoe beuh. Syarat peurtama tanyoe baru meurumpok iéleumé neupeugah lé Saidina Ali, geutanyoe nyang beuet, geutanyoe nyang mita iéleumé, beuna bak tanyoe sifeuet nyang namanya zakain. Peue makna zakain? Cerdas. Tanyoe beucarông dalam beuet adoe meutuah, manusia geubagi peuet. Nyang peurtama, manusia nyan carông dan jeumeun, nyoe nomor sa ureuëng. Nyang keudua, model manusia carông tapi beu-e. Ingat, carông nyan akan gadôh deungon seubab na sifeuet beu-e. Nyang keulhée, model manusia adalah bangai. Tapi jeumeun manusia nyang bangai nyan, dan bangai akan gadôh deungon seubab na sifeuet jeumeun. Nyang keupeuet, model manusia adoe meutuah, deuh bangai beu-e dah. Nyan meunyoe meusapat bak santri dayah bangai ngon beu-e, parah jih ngon corona baroesa. Corona jeuet ta-opname, corona jeuet tavaksin. Nyan meunyoe meusapat ureuëng nyan bangai ngon beu-e, hana peue vaksin, hana peue ta-opname, han puléh. Maka modal tanyoe dalam beuet adoe meutuah adalah tanyoe beuzakain, beucarông. Nyang keudua, neupeugah lé Saidina Ali, syarat geutanyoe dalam mita iéleumé, tanyoe beuna sifeuet, yaitu hirsin. Peue makna hirsin? Makna hirsin adalah loba. Makna hirsin adalah bulo meunyoe kheun tanyoe ureuëng Aceh. Makna hirsin adalah tanyoe galak terhadap iéleumé. Kiban makna galak terhadap iéleumé? Yaitu watée taék beuet, tatem deungoe peue nyang gurée peugah. Óh lheueh nyan watée tatem beuet adoe meutuah, tatem meuulang peue nyang geukheun bunoe icong balée. Óh lheueh nyan sigohlom taék beuet lé geutanyoe tatem mutalaah peue treuk nyang akan geukheun lé gurée cong balée, sambongan beuet daripada baroe. Nyan apabila bak tanyoe tatem lagée nyan hirsin geutanyoe, maka nyoe adalah menjadi syarat adoe meutuwah tanyoe untuk meurumpok akan ileumé agama. Karena lé Rasulullah neupeugah, "Man talaba syai'an jadda wajadah." Soe mantong mita sesuatu secara sungguh, nyan pasti akan irumpok. Tamita peue treuk miseue, tanyoe hawa keu boh sawét secara sungguh, tapula sawét secara sungguh meurumpok. Panen sawét. Tanyoe hawa teuh beujeuet keu toke geutah. Tapula bak geutah, tasie geutah, nyan tabloe ata gob peubloe. Insya Allah akan jeuet keu toke geutah. Peue treuk hawa teuh. "Man talaba syai'an jadda wajadah." Meunyoe tamita sesuatu secara sungguh, pasti akan meurumpok sesuatu nyang tanyoe mita nyan. Sehingga Teungku meutuwah, na sidroe murit geupeugah lé gurée teuntang hadis "Man talaba syai'an jadda wajadah." Rupanya lé murit nyan Teungku meutuwah reuncana jih ineuk meukawen ngon aneuk raja. Ineuk meukawen ngon aneuk raja. Watée ideungoe haba gurée, "Man talaba syai'an jadda wajadah," meunyoe tamita sesuatu secara sungguh pasti meurumpok, ikab igoe ipét mata, pasti jih akan jeuet nikah ngon aneuk raja. Ibeudôh murit nyan ijak u kota, u istana raja. Trok keudeh tok-tok pintoe. "Assalamualaikum, Tuanku Raja." "Waalaikumsalam. Peue treuk tujuan kajak keunoe bak lôn?" geutanyong lé raja. "Lôn jak keunoe bak lakée aneuk droen beujeuet keu dara barô lôn." "Aneuk lôn hana kupeukawen ngon kah." Ibeudôh aneuk muda murit nyan iwoe. Singoh igisa lom. "Assalamualaikum, Tuanku Raja." "Waalaikumsalam. Peue lom jumoh-jumoh that?" "Ada lagée baroe." "Peue?" "Aneuk droen beujeuet keu dara barô lôn." "Hai, baroe kali kupeugah aneuk lôn han kupeukawen ngon kah." Ibeudôh iwoe. Singoh ijak lom, pakon beuhôi jak? Karena lam ulée aneuk murit, aneuk muda nyan, hadis Rasulullah nyang pernah geupeugah lé gurée jih, "Man talaba syai'an jadda wajadah." Soe mantong mita sesuatu secara sungguh, pasti meurumpok. Uroe keulhée igisa lom. "Assalamualaikum, Tuanku Raja." "Waalaikumsalam." "Peue lom ka uroe rhueng that, muka-muka that?" "Peue lom?" "Mantong lagée baroe." "Peue treuk?" "Aneuk droen beujeuet keu dara barô lôn." "Hai, ka dua uroe kupeugah aneuk lôn han kupeukawen ngon kah." "Hom, pokok jih sinyak droen beujeuet keu dara barô lôn." Geukheun lé raja, "Jeuet, aneuk lôn kupeukawen ngon kah, tapi syarat." "Peue syarat?" "Aneuk lôn lôn peukawen ngon gata, ngon droe keuh, jeulamé aneuk lôn mutiara, lhée neuk bebe boh manok." Ka lagée han geutem. Aneuk neucok mutiara lhée neuk bebe boh manok teumeudaeu dah. Rupanya lé aneuk muda nyan hana rhot seumangat. Pakon? Lam ulée jih kong that hadis, "Man talaba syai'an jadda wajadah." Imaju saboh langkah, itanyong bak raja, "Mutiara nyan pat teucok?" "Mutiara hana pat." "Hai, mutiara ka i laôt." "Oke." Ibeudôh ijak u laôt. Trok keudeh ieu bak binéh laôt hana goe mutiara nyang na anoe dan pasi, anoe bak binéh pasi tu. Hang lam ie mutiara. Kiban tacok cara nyoe tameulangue hang keumah tanom buhuk maté. Iseuet lah i laôt. Iseuet ngon jaroe, iseuet ngon jaroe, hék ngon jaroe, iseuet ngon gaki. Meuminggu-minggu, meubuleuen-buleuen, deuk grah hana ipeurumeuen, iseuet i laôt. Kiban cara mutiara beumeurumpok cok, aneuk raja beumeurumpok kawen. Dudoe neupeugah lé Allah bak malaikat, "Hai malaikat lôn, aci treun bak laôt nyan siat peugah bangkot. Yue jok hak aneuk muda nyan. Nyan aneuk muda nyan teungoh iseuet i laôt, meunyoe lé eungkot lam laôt hana itunai hak aneuk muda nyan, nyan tho i laôt teumah eungkot mandum." Beudôh malaikat geujak bak laôt nyan peugah pengumuman. Pengumuman kepada seluruh jamaah eungkot. Bak binéh laôt na sidroe aneuk muda teungoh iseuet i laôt. Nyan meunyoe hana tatunai hak aneuk muda nyan, tho i laôt maté mandum. Beudôh lah eungkot iék bak binéh darat itanyong, "Hai peumuda, pakon neuseuet i laôt, tho i laôt maté kamoe bandum, peue peureulée droeneuh?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Lôn peureulée mutiara lhée neuk bebe boh manok siap." Igisa eungkot nyan keudeh lam laôt, ipeugah bak ngon-ngon bandum, "Cok lah mutiara bacut sapo ba, bak tiek jok keu aneuk muda bak binéh laôt. Sehingga icok lé aneuk muda nyan mutiara tersebut, geupeugah lam kitab nyan dua gantang, sigantang, yaitu meunyoe basa tanyoe uroe nyoe dua aré mah. Iboh lam keureutah meunyoe basa tanyoe, iba keudeh u istana raja. Trok keudeh ibi saleuem lom. "Assalamualaikum, Tuanku Raja." "Waalaikumsalam." "Peue lom?" "Hana, tabuleuen baroesa neupeugah." "Putra, mutiara neupeugah lé aneuk bibi boh manok teuma hék kumita hana kurumpok, nyang na dua aré empat." Akhirnya raja teuhah haba geuh, geulakée lhée aneuk bibi boh manok, tapi nyang iba sigantang dua aré, akhirnya aneuk raja payah peunikah ngon murid dan pemuda tersebut. Sehingga ibeudôh aneuk muda nyan, icok peurumoh aneuk raja iwoe u gampông, imeurumpok ngon gurée nyang pernah peugah hadis Rasulullah, "Man talaba syai'an jadda wajada," soe mantong mita sesuatu secara sungguh, pasti meurumpok. Nyang dipeulaku lé aneuk muda nyan teungku meutuwah mak meutuwah, secara adat mustahil terjadi. Hai jak seuet i laôt, nyan bak adat mustahil. Tetapi karena dia sungguh, maka Allah Maha Bisa untuk memberi. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah adoe lôn, meunyoe gata uroe nyoe peureulée beumeurumpok iéleumé, taduek hinoe dayah beumalem lagée gurée-gurée nyang ka malem, maka syarat bak gata adalah beuna nyang namanya hirsin, yaitu loba galak terhadap iéleumé. Kalon sejarah Imam Syafi'i adoe meutuwah. Imam Syafi'i dalam geubeuet, beliau ureuëng gasien. Sehingga beliau dalam geumita iéleumé, Imam Syafi'i pat geutuléh iéleumé, bak peuleupeuk keureuma. Pat geutuléh iéleumé lé Imam Syafi'i, bak tuleueng-tuleueng unta. Pat geutuléh iéleumé lé Imam Syafi'i, bak aneuk-aneuk batée. Pat geutuléh iéleumé lé Imam Syafi'i, bak keureutah-keureutah nyang brok-brok nyang iboh-boh di gob. Geukuteb, geukuteb, geutuléh iéleumé banmandum, ho geuba iéleumé nyan geukeubah lam bilék. Sehingga saboh uroe teungku meutuwah mak meutuwah, Imam Syafi'i watée geutamong lam bilék hana pat éh lé adoe meutuwah. Ka peunoh deungon peuleupah keureuma, tuleueng unta, aneuk batée ka peunoh. Pakon iéleumé nyang beliau tuléh. Akhirnya, Imam Syafi'i geucok keusimpulan, ubena iéleumé nyang meutuléh bak peuleupah keureuma, bak aneuk batée, bak tuleueng, bandum iéleumé nyan geuhafai, sehingga sikrek, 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 sikrek geupeuteubiet, hingga soh bilék, kosong bilék, baru na teumpat éh keumbali. Nyoe dum seumangat, nyoe dum keusungguhan, nyoe dum galak Imam Syafi'i terhadap iéleumé. Maka uroe nyoe beliau menjadi imam mujtahid di dalam mazhab geutanyoe, itulah mazhab Syafi'i. Umu 10 thon Imam Syafi'i adoe meutuwah, beliau ka jeuet neuhafai Al-Qur'an, beliau ka jeuet neuhafai kitab Al-Muwatta. Peue kitab Muwatta nyan teungku? Kitab karangan Imam Malik nyang asoe hadis lam kitab Al-Muwatta 5000 boh hadis. Keutika Imam Syafi'i na umu 20 thon, beudôh Imam Syafi'i geujak beuet bak Imam Malik. Watée trok bak Imam Malik geupeugah lé Imam Syafi'i, "Gurée, lôn lak beuet bak droeneuh." Geujaweueb lé Imam Malik, "Gét, singoh tagisa balek, singoh lôn yue baca kitab Al-Muwatta bak droeneuh, bak gurée-gurée nyang na di dayah nyoe." Meunan meunyoe istilah bahasa tanyoe. Dudoe geujaweueb lé Imam Syafi'i, "Meunyoe kitab Al-Muwatta nyan hana payah geubaca lé ureuëng nyoe keu lôn, pakon? Kareuna asoe kitab Muwatta nyan bandum ka na lam ulée lôn." Sehingga teugleng Imam Malik, hingga Imam Syafi'i geubeuet lah bak Imam Malik. Watée masa geubeuet Imam Syafi'i bak Imam Malik, beliau sabe-sabe neubaba lé Imam Malik, sehingga menjadi yaitu ajudan daripada Imam Malik. Sehingga watée Imam Malik seumeubeuet, terkadang Imam Syafi'i nyang tukang baca kitab, Imam Malik nyang menjelaskan. Sehingga 2 thon geubeuet bak Imam Malik. Beudôh Imam Syafi'i lakée idin jak u Irak, jak beuet bak ulama-ulama daripada mazhab Hanafi. 2 thon hideh geugisa lom bak Imam Malik, umu Imam Syafi'i 24 thon. Geubeuet 5 thon teuk bak Imam Malik, umu Imam Syafi'i 29 thon, mendapat izin daripada gurunya Imam Malik untuk peuteubiet fatwa huköm droe. Namun Imam Syafi'i karena menghargai gurunya, beliau hana neufatwa huköm keudroe. Setelah wafeuet Imam Malik, umu Imam Syafi'i 30 thon leubeh kureueng, setelah nyan barolah Imam Syafi'i geupeuteubiet fatwa droe. Hingga an uroe nyoe, mazhab nyang tanyoe ikuti adalah mazhab Imam Syafi'i. Peue makna mazhab? Pendapat daripada Imam Syafi'i, teungku meutuwah. Pakon beliau hingga malem lagée rupa? Karena Imam Syafi'i adalah punya sifat hirsin, sangat galak, sangat cinta, sangat loba terhadap ileumèe. Óh lheueh nyan nyang keutiga neupeugah lé Saidina Ali adoe meutuwah, syarat geutanyoe dalam mita ileumèe, barô meurumpok ileumèe adalah bak geutanyoe beuna sifeuet istibar. Peue makna istibar? Yakin dan sabar. Tanyoe dalam tabeuet beuyakin, tanyoe dalam tabeuet beusaba. Dit na teungku tingkat yakin, ét yakin tupée mantong. Kiban yakin tupée neukalon mak, tiep uroe tupée ibeudôh ijak u cong bak u. Igoe tupée dua neuk cukup halôh ubé ureueng puréh sagai. Óh lheueh nyan lé tupée hana ipakèk behol pih jih. Hana ipakèk behol tupée. Hai tupée di bireuen lôn ka leumah inoe. Nyan tiep beungoh tupée ijak bak boh u, ikurek boh u. Boh u nyan tapéh cukup kreueh, ikurek ngon igoe nyang halôh nyan, tapéh nyang kreueh nyan ruhup. Di miyueb tapéh nyan na brôk, brôk leubeh kreueh lom, tapi brôk nyan pun ruhup ngon igoe tupée nyang halôh. Bak adat, nyoe nyan igoe nyan brôk, han ruhup brôk, tapi pakon ruhup brôk? Karena tupée saba, karena tupée yakin adoe meutuwah, sehingga tupée pun yaitu punya, yaitu tujuannya kiban cara asoe u nyang leumak dan ié u nyang mamèh beumeurumpok rasa. Maka han ruhueng siuroe, ruhueng dua, han ruhueng dua, siminggu ijak ipeuruhueng. Nyoe dum tingkat saba dan yakin tupée dalam jipeuruhueng boh. Maka adoe meutuwah tanyoe lagèe nyan cit. Maka lé droeneuh mak, lé droeneuh ayah, neujok aneuk keunoe bak dayah bak abi, beusunggoh, beuyakin droeneuh. Meunyoe droeneuh mak hana yakin dalam neudidik aneuk, nyan aneuk nyan han malém. Droeneuh ayah hana yakin dalam neudidik aneuk, aneuk nyan han saleh. Bèk cuma neuharab keuyakinan bak aneuk, bèk cuma neuharab keusabaran bak aneuk. Tanyoe mak, tanyoe ayah pun beusaba. Watèe aneuk ipeugah keuluhan, "Ayah, lôn peureulèe péng," tanyoe beutatem useuha. Bèk meunyoe dalam masalah beuet tapeumeunan-meunan. Oke lah, meunyoe nyoe lam dayah na sikula. Meunyoe beuet i luwa hideh mak teungku meutuwah, aneuk uroe jak sikula, malam iwoe jak beuet. Nyan meunyoe aneuk miet beuet dari rumoh ijak u balè, ijak u dayah, nyan rata-rata wali murid hana geupeuduli teuhadab aneuk. Malah geukheun ka kajak ka keu ka hana ka keu tan deh. Nyan meunyoe that seuring tahafai haba nyan budok deh. Meunyoe bak masalah peudeb roh leumo, meunyoe bak masalah koh naleueng leumo, meunyoe bak masalah jak u blang hana tapeureumeun, nyan leubeh bak nyan. Aneuk han item jak u blang tadhot, aneuk han item peulara leumo tadhot, aneuk han item peudeb roh leumo tadhot, tapi meunyoe bak beuet kadang hana tapeureumeun. Maka kiban cara aneuk nyoe beumalém, tanyoe mak, tanyoe ayah juga beusaba, beuyakin dalam tadidik aneuk, insya Allah aneuk nyoe akan malém, aneuk nyoe akan saleh. Óh lheueh nyan adoe meutuwah, tanyoe taduek i dayah, barô tanyoe bagah meurumpok ileumèe beukong peundirian. Meunyoe bak dayah inoe bak abi kadang na muhadharah, nyan watèe ikot muhadharah tanyoe beubeuhe. Walaupun watèe muhadharah nyan hi meukhot-khot. Kiban meukhot-khot teungku, ukuran watèe tadong miseue yue azan, ija krong beubapok-bapok lagèe geumpa. Nyan walaupun ipuya-puya lé ngon, tanyoe teutap beuseumangat adoe meutuwah. Pakon lagèe nyan? Karena itulah modal, karena itulah syarat barô tanyoe bagah meurumpok ileumèe. Maka Saidina Ali neupeugah, istibar dan yakin, saba dan yakin, nyan syarat meurumpok ileumèe. Nyang keupeuet, modal tanyoe untuk meurumpok ileumèe adoe meutuwah dalam tabeuet adalah beuna bak geutanyoe sifeuet nyang namanya tuluz zaman, trép masa. Han meumada tamat SD, tamat SMP, tamat SMA, reuncana woe hinoe bak abi jak peudong dayah gampông jih, hana meumada. Geutanyoe tabeuet hinoe dayah kadang hanya ét kitab yanah. Kadang meubajuri han itumpok tamat karena tabeuet sigoe hok meunan. Bèk na reuncana woe hinoe adoe meutuwah jak fatwa hukôm, hase. Kiban cit, beuet beutrép. Abéh hinoe bak abi kadang lakèe idin sambông u Lhok Nibong, silahkan. Abéh hinoe bak abi kadang reuncana lakèe idin sambông u Blang Bladeh, silahkan. U Samalanga, u Kuta Krueng, u Paloh Gadeng, u Cot Plueng, ho nyang galak, silahkan. Syarat tanyoe barô meurumpok ileumèe, tuluz zaman, beutrép masa. Nyan gurèe-gurèe geutanyoe nyang uroe nyoe ka jeuet keu pimpinan dayah, gurèe-gurèe geutanyoe ka jeuet keu ulama karismatik Aceh, uroe nyoe ka jeuet geuseumeubeuet kitab rayeuk-rayeuk, Bék tasangka Teungku meutuwah ureuëng beuet sithon dua thon kon. Padum cit, paleng kureueng meunyoe nyoe masa, meunurot geupeugah-peugah lé gurée geutanyoe, barô paih iéleumé uroe nyoe taduek lam dayah tabeuet adoe meutuwah, paleng kureueng beuna 15 thon sapo meunyoe nyoe masa. Beda ngon masa jameun. Meunyoe masa watée neubeuet almarhum Abu Tu di Blang Bladé, hana treb-treb that. Lagée Abu Tu neujak u Labuhan Haji 7 thon, neuwoe kiban malem. Jameun, uroe nyoe hase mak. Ulôn uroe nyoe aneuëk tanyoe watée dayah, watée tasaweuek, itanyong kon droe itanyong mak. Watée trok mak keunoe dayah, hana itanyong sehat mak. Peue si itanyong phon, "Mak, na neubah HP lôn?" Leubeh teuingat ikeue HP ketimbang keu ma jih. Leubeh teuingat ikeue permainan ketimbang teuingat keu ayah. Maka uroe nyoe han meumada ngon siat tabeuet adoe meutuwah, tapi tulus zaman, treb masa neupeugah lé Saidina Ali, nyoe menjadi syarat untuk meurumpok iéleumé. Óh lheueh nyan nyang keulimong, syarat meurumpok iéleumé bulghah. Keupeue bulghah? Peue makna bulghah? Beulanja péng. Keupeue péng tabloe kitab, keupeue péng tabloe buku, keupeue péng tabloe alat tuléh, tabloe sigala keupeurluan. Óh lheueh nyan meunyoe taduek lam dayah, mungken bak dayah na geulakée péng buleuen, jok péng buleuen. Bék uroe nyoe tanyoe dalam tadidik aneuëk, hana tapeureumeun sagai keu péng buleuen mak. Kadang i dayah meulunggak sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen. Watée han ék lé tajok péng buleuen aneuëk, tacok aneuëk tapeuteubiet tajok dayah laén. Meulunggak péng buleuen bak dayah laén, tacok aneuëk taba u dayah laén lom. Meulunggak bak dayah laén lom, ba u laén lom. 2 thon meulunggak bak dayah laén, peugisa keunoe bak dayah sot ka tuwoe, ka tuwoe péng meulunggak jameun. Maka buet geutanyoe peurawon aneuëk bansaboh dayah. Rata sagoe bansaboh Aceh peurawon aneuëk bak dayah. Peue pajan malée? Maka beulanja nyan peureulée watée geulakée péng buleuen jok. Kareuna uroe nyoe meunyoe lam dayah-dayah lam gampông, nyang ramé that jeuet takalon ureuëng. That beu-o geujok péng buleuen. Alasan meusti peugah lé aneuëk, "Mak, teungku geulakée péng minyeuk, teungku geulakée péng lampu." Nyan meunyoe beuet uroe geujaweueb lé mak aneuëk miet, "I teungku kah péng lampu hana meujan-jan, i kah ka beuet uroe ka hana geupasang lampu, keupeue péng lampu?" Nyan na wali murit nyang lagée nyan peurangui. Watée peugah lé aneuëk, "Mak, teungku geulakée péng minyeuk." "Hai keupeue péng minyeuk, peue teungku kah geujép minyeuk?" Bukan keu masalah nyan. Listrik peureulée bayeue, ie peureulée bayeue, segala keperluan adalah butuh dengan péng. Maka bulghah beulanja neupeugah lé Saidina Ali menjadi modal geutanyoe dalam kesuksesan dalam belajar ilmu mak meutuwah, teungku meutuwah. Óh lheueh nyan lom nyang keunam, syarat geutanyoe barô meurumpok iéleumé neupeugah lé Saidina Ali adalah lé geutanyoe beuna sifeuet irsyadul ustad, peutunyok gurée. Nyoe cuba, dalam masalah peutunyok gurée nyoe payah tapeurhatikan. Makna peutunyok gurée adalah ridha daripada sidroe gurée adoe meutuwah. Gurée geutanyoe geuseumeubeuet geutanyoe nyan bék sagai-sagai teupéh até geuh. Nyan gurée geupeubeuet geutanyoe bék sagai-sagai lé geutanyoe beungéh ngon gurée. Meunyoe uroe nyoe beungéh ngon gurée, carông gata ubé carông jeuet, tapi iéleumé gata han beureukat adoe meutuwah. Beureukat iéleumé sangat beurhajat keupada ridha daripada gurée. Padum droe gurée teungku? Peuet droe, kalon keunoe lôn peugah. Nyang geukheun gurée, nyang peurtama ureuëng peubeuet geutanyoe. Cuntoh, droeneuh neubeuet bak lôn, lôn nyoe gurée droeneuh. Nyang keudua, nyang geukheun gurée teumpat geubeuet gurée. Lôn lôn beuet bak almarhum Abu Tu di Blang Blahdeh. Droeneuh hana neubeuet bak Abu Tu di Blang Blahdeh. Walau hana neubeuet bak Abu Tu Blang Blahdeh, nyan Abu nyan gurée droeneuh. Pakon? Karena itu guru daripada guru kita. Nyang keulhée, nyang geupeunan gurée adalah gurée aneuëk. Droeneuh mak, droeneuh ayah na aneuëk saboh dua nak jok keunoe bak abi. Droeneuh hana neubeuet hinoe bak abi. Tapi abi uroe nyoe geupeubeuet aneuëk droeneuh. Gurée-gurée nyang na i dayah abi geupeubeuet aneuëk droeneuh. Na nyang seumeubeuet suboh, na nyang seumeubeuet leuhô, na nyang seumeubeuet malam. Nyan gurée nyang peubeuet aneuëk neuh mak meutuwah, teungku meutuwah. Nyan adalah gurée aneuëk, juga gurée droeneuh ayah, juga gurée droeneuh mak. Bék sampoe eunteuk droeneuh ngon gurée nyan beungéh. Keutika gurée geupoh aneuëk droeneuh iwoe, aneuëk u rumoh ipeugah, "Mak, teungku geupoh lôn." Beudôh droeneuh neujak poh gurée keunoe. Bék, pakon? Gurée aneuëk nyan adalah meurupakan gurée geutanyoe. Nyang keupeuet, nyang geupeunan gurée adalah aneuëk gurée. Lakée meu'ah, abi nasihat geuh, ya ubit. Ka teukeudi abi geupoh geutanyoe hinoe dayah adoe meutuwah. Tancam lam até, nyoe bak abi han kupeujeuet balah, nyoe meukeureumpok aneuëk abi ya ubit nyan kupeumirah ôn punyueng nyoe. Tapoh aneuëk gurée, nyan juga adalah meudesya deuh. Pakon? Aneuëk gurée nyan adalah gurée tanyoe. Geuceurita lam kitab Ta'lim Muta'allim, kiban geupeugah, saboh uroe sidroe ulama icok balée geubeudôh geudong. Itanyong lé ngon, "Hai Abu, pakon neudong?" Geujaweueb, "Kareuna ipat imiyueb na gurée." Ban geujingok, aneuëk gurée teungoh meu'en abée. Rupanya aneuëk gurée nyan adalah merupakan juga gurée geutanyoe, mak meutuwah, teungku meutuwah, adoe meutuwah. Maka irsyadul ustaz, peutunyok gurée nyoe sangat peureulée dalam tamita iéleumé. Maka lé droeneuh mak nyoe lakée meu'ah. Teukeudi aneuëk neujok hinoe bak abi, aneuëk droeneuh hinoe geupeubuet lé gurée-gurée, nyan ngon gurée nyan beugét. Kareuna geupeugah, syarat aneuëk tanyoe barô bagaih malém, ureuëng nyang peubuet aneuëk beutatem hireuen. Syarat aneuëk tanyoe beusaleh, nyan ureuëng nyang peubuet aneuëk tanyoe beutatem satöh, beutatem hargai. Geutuléh lam kitab Ta'lim Muta'allim, syarat aneuëk teuh bagaih malém ngon gurée aneuëk beugét. Teukeudi ka lheueh gét tanyoe ngon gurée aneuëk, han malém aneuëk, insya Allah akan malém cucoe teuteungoh. Kiban neupeugah lé Walid Musa Malanga lam saboh video beredar. Peue neupeugah lé beliau, "Lôn uroe nyoe jeuet keu seumeubeuet hai teungku-teungku meutuwah, kon kareuna yah keumalém," neupeugah lé Walid nyoe. Peue cit, "Kareuna yah lôn ureuëng nyang tem jaga ureuëng seumeubeuet, kareuna yah lôn ureuëng nyang tem jaga ureuëng beuet." Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, meunyoe aneuëk peureulée bagaih malém, droeneuh ngon gurée nyang peubuet aneuëk, ngon abi, ngon gurée-gurée nyang na di dayah abi, droeneuh beugét, insya Allah aneuëk droeneuh malém, aneuëk droeneuh saleh mak. Na hawa na aneuëk saleh mak? Ho na ka meuninggai? Ho na? Cong balée pat gata jiôh geuduek. Aduk ju nyang bék deungon bah. Na hawa na aneuëk malém? Na hawa na aneuëk saleh? Hawa. Bandum tanyoe mak, bandum tanyoe ayah peureulée aneuëk teubeumalém, peureulée aneuëk teubeusaleh. Watée takalon aneuëk gob idong imum seumayang, lam até tadong jeuet bak aneuëk lôn. Watée takalon lakoe gob dong imum seumayang, hawa teuh, adak meujeuet beulakoe lôn. Hawa teuh. Watée takalon tajak bak ureuëng meuninggai, aneuëk geuh nyang dong imum seumayang jeunazah, hawa teuh. Ilôn pun watée maté kusingoh adak meujeuet beulagée nyan. Maka peureulée tanyoe aneuëk beumalém, peureulée tanyoe aneuëk beusaleh, maka coba mak ridha gurée daripada gurée aneuëk geutanyoe, nyoe beuna keupada geutanyoe, insya Allah aneuëk tanyoe adalah akan malém, aneuëk tanyoe akan saleh. Kareuna meunoe mak, meunyoe na aneuëk teuh nyang saleh, singoh watée tanyoe tawoe bak Allah, nyan nyang seumanoe tuboh tanyoe aneuëk teuh. Nyang seumanoe tuboh ma akan jiseumanoe lé aneuëk, meunyoe na aneuëk inong nyang malém dan saleh. Watée meuninggai ayah, tuboh ayah akan jiplôh bajée lé aneuëk, aneuëk nyang seumanoe. Meunyoe aneuëk nyang seumanoe tuboh tanyoe mak, tateukeudi bak tuboh tanyoe na aéb, aéb nyoe han jipeugah u luwa. Aéb han jipeugah u luwa. Tapi lakée meu'ah, meunyoe nyang seumanoe manyét tanyoe ureuëng laén, nyan naudzubillah, bak iduek-duek bak keudée, pat iduek-duek akan jipeugah aéb nyang jirumpok bak tuboh tanyoe. Maka droeneuh mak udeb lam gampông uroe nyoe, meunyoe bak tuboh droeneuh teukadang, lakée meu'ah, droeneuh ureuëng seumanoe manyét, meunyoe bak tuboh manyét nyan neurumpok aéb, ingat, hareuem peugah-peugah aéb nyan u luwa. Ban neueu manyét, naudzubillah, teusét lidah, nyan bék peugah-peugah manyét u luwa. Ban neueu manyét, lakée meu'ah, muka sang hi sibit, bék peugah-peugah u luwa. Ban neueu manyét, kadang putra leh na aéb, nyan bék peugah-peugah u luwa. Pakon? Peugah aéb manyét u luwa huköm jih hareuem. Cuman meunyoe teukeudi bak manyét nyan teudapat hal nyang indah, lagée contoh manyét nyan ruméh teuseunyum, óh lheueh nyan lom manyét nyan rô ie mata, manyét nyan meureuôh bak tho, manyét nyan raya ruhueng boh idong, nyan mak nyoe neurumpok lagée nyan teungku meutuwah, sunat peugah-peugah u luwa. Pakon? Nyan adalah tanda manyét husnul khatimah geupeugah. Sehingga neukalon watée meuninggai almarhum Ustaz Arifin Ilham Jakarta, beliau watée teungoh ipeugafan, iteubiet ie mata, tanda husnul khatimah. Watée meuninggai almarhum Abu Tu geutanyoe di Blang Blahdeh, mak, ketika beliau neutarék nyawöng nafah terakhir, teusut nyawöng beliau di rumoh sakét Faudiah, yaitu nyang na di Kabupaten Bireuen, rumoh sakét umum. Bak watée nyan neuduek di sampéng Abu, gurée geutanyoe Teungku Faisal Hadi Ujong Blang. Bak watée teutôp mata Abu Tu terakhir, mak, iteubiet ie mata rot sampéng nyoe luar biasa le. Nyan adalah teubiet ie mata manyét, beutanda manyét nyan husnul khatimah. Óh lheueh nyan manyét nyan meureuôh bak dhoe, nyan beutanda manyét nyan pula husnul khatimah. Manyét nyan raya boh idong, raya reuhong idong, nyan pula beutanda manyét nyan husnul khatimah. Maka uroe nyoe bék galak that, peulom nyang dara-dara dong meutuwah, ka asai na péng ka jak peubuet-peubuet boh idong. Nanti ngon watée maté hai tem keumang lé. Ha, kan? Nyan hawa teuma nyang lagée nyan. Maka tanyoe hawa teuh watée meuninggai beu aneuëk nyang seumanoe manyét, aneuëk nyang dong imum seumayang jeunazah, aneuëk nyang peugafan, aneuëk nyang peutreun manyét tanyoe lam kubu, dan aneuëk nyang peutalkin geutanyoe bak kubu. Nyan pajan aneuëk tanyoe jeuet ata lagée nyan rupa? Ketika aneuëk tanyoe na beulajar ilmu agama. Kiban cara teuma aneuëk geutanyoe beumeurumpok ileumé agama dan beubeureukat ileumé nyan? Salah saboh jih neupeugah lé Saidina Ali, irsyadul ustad, peutunjuk ataupun ridha daripada sidroe gurée. Maka adoe meutuwah, tanyoe udeb lam donya nyoe mita ileumé agama, itu merupakan amanah dan wasiat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Innama bu'istu mu'alliman," neupeugah lé Rasulullah, "Lôn geuutuskan lé Allah untuk menjadi mu'allim." Beuet adoe meutuwah. Tanyoe ureuëng beuet adalah ureuëng nyang peubuet wasiet Rasulullah. Bék na reuncana abéh SMP han kujak lé. Pakon, kukalon awak sampéng rumoh lôn kareuna teuga that jak beuet gasien. Bék na reuncana tamat SMA, han ék kujak beuet lé, lôn kujak jak u Malaysia, ipeugah lé awak nyoe Malaysia péng jeuet rhon ngon creueh nyoe meunyoe neukeureuja bak rhom-rhom rhom. Hana péng nyan, bék teungoh tabeuet leumah lé Malaysia, bék teungoh tabeuet leumah lé Jakarta, hana adoe meutuwah. Pat cit péng nyan tateumé lé bak beuet. Meunyoe beutôi-beutôi tabeuet adoe meutuwah, tanyoe singoh akan mudah raseuki neupeugah. Soe mantong nyang tem mita ileumé agama, kafalallahu rizqahu neupeugah lé Rasulullah. Ureuëng nyan akan geutanggong raseuki lé Allah Taala. Ureuëng beuet akan geutanggong raseuki lé Allah. Bék yo na. Tu masalah raseuki bék ragu, itu urusan Allah. Meunyoe teungoh-teungoh tabeuet ka tabeudôh tamita péng, teungoh-teungoh tabeuet ka tabeudôh tajak u Malaysia, teungoh-teungoh tabeuet ka tabeudôh tajak u Jakarta, hana péng Malaysia adoe meutuwah. Ho peugah teungku hana péng Malaysia, awak woe Malaysia dum taeu ureuëng nyang meupéng itak. Pakon neuteupeue teungku awak woe Malaysia hana péng, lôn kalon rata-rata awak woe Malaysia ôk panyang. Cuman ôk panyang pakon neupeugah hana péng, adak meunan péng ngon kai koh ôk era katée. Iwoe Malaysia ôk panyang beutanda péng hana, hana meungon koh ôk pih. Pat cit péng nyan meurunoe ju ileumé agama, singoh malém Allah neujok péng leubeh keupada tanyoe. Kalon gurée geutanyoe, ulama geutanyoe Abu di Paya Pasi. Kiban uroe nyoe makmu udeb beliau, neubi moto lé Allah, moto Lexus dua boh tiga, saboh Lexus itam, saboh Lexus putéh. Padum yum Lexus nyan, trok 2 miliar. Ureuëng-ureuëng kaya laén kadang han ék ibloe moto nyan, tapi beliau ék neubloe. Pane ata neujok lé Allah, sebab beliau punya ilmu Allah. Almarhum Abu Tu di Blang Blahdeh adoe meutuwah. Watée masa udeb beliau sering neupeugah-peugah, tanyoe ureuëng beuet adalah ureuëng keureuja bak Allah. Tanyoe ureuëng seumeubeuet ureuëng keureuja bak Allah. Keureuja bak Allah, gaji bak Allah. Gaji bak Allah hana meudum, tapi watée geujok lé Allah dum adoe meutuwah. Tabeuet jih ilée, singoh insya Allah tawoe bak beuet. Allah tanggong raseuki keupada geutanyoe. Peue treuk hawa teuh, Allah singoh akan neubi keupada geutanyoe. Maka beuet adoe meutuwah meurupakan yaitu amanah dan wasiat Rasulullah. Na sakét bacut hinoe dayah bék tawoe, pakon duek jih hinoe lam dayah. Idroeneuh mak pih watée telepon lé abang, watée telepon lé si nyak neuh, "Mak, lôn sakét, nak tueng lôn." Bék nak tueng, mak. Pakon? Aneuëk nyang teungoh lam dayah, nyan meunyoe hana nak tueng sakét, soe tuoh teukeudi Allah abéh umu lam dayah, teungoh dibeuet meuninggai. Ureuëng meuninggai teungoh beuet syahid akhirat, ureuëng syahid akhirat Allah peulihara ureuëng nyan bak adeueb kubu. Deungoe lôn peugah, "Tsalasatun ya'simuhumullah min adzabil qabri." Na lhée droe ureuëng watée meuninggai singoh lam kubu Allah jaga, lam kubu Allah peulihara ureuëng nyan bak adeueb kubu, lhée droe ureuëng mak. Nyang peurtama neupeugah lé Rasulullah, "Al-mutawaffa yaumal jum'ah au lailatal jum'ah." Ureuëng nyang meuninggai malam Jumat atawa uroe Jumat, nyan lam kubu Allah peulihara ureuëng nyan bak adeueb kubu. Nyang keudua, ureuëng nyang geujaga lé Allah bak adeueb kubu adalah muadzin, tukang adzan. Adzan di dayah, adzan bak meulasah, adzan bak masjid, nyan muadzin-muadzin nyan watée meuninggai singoh lam kubu ureuëng nyan akan geupeulihara lé Allah bak adeueb kubu. Malah lé Rasulullah neupeugah lam hadis, 10 droe ureuëng singoh watée maté lam kubu han brok manyét, salah satunya adalah manyét muadzin, tukang adzan. Maka adoe lôn nyang muda-muda, adoe lôn aneuëk-aneuëk nyang duek bak dayah, santriwan, nyoe gata adzan beujeuet adoe meutuwah. 10 droe ureuëng lam kubu han brok manyét. Salah satu neupeugah lé Rasulullah adalah manyét muadzin, tukang adzan. Muadzin nyang kiban teungku lam kubu han brok manyét. Muadzin nyang kiban teungku lam kubu han geuadeueb lé Allah. Muadzin liwajhillah, ureuëng adzan seumata-mata harab ridha Allah, kon muadzin lil amplop. Kon geuadzan kareuna harab seudeukah, tapi adzanlah kareuna Allah, lam kubu insya Allah tanyoe han brok manyét, lam kubu han akan geuadeueb lé Allah. Maka adoe lôn para santri-santriwan, nyan meurunoe adzan adoe meutuwah. Watée ék muhadharah, meunyoe hana iboh gata keu tukang adzan lakée, lôn malam nyoe adzan sigoe. Keupeue? Muadzin orang hebat. Kon teungku lôn ka lheueh kumeurunoe adzan, teuma teuh kuadzan-adzan hana gét su, kusang meunyoe kuwoe gampông han geupakée lé Teungku Imum Meunasah. Gét su hana gét su adzan meurunoe. Kareuna adzan kon cuma geuyue bak seumbahyang adoe meutuwah teungku meutuwah. Le that teumpat mak-mak meutuwah adzan nyan geusunatkan. Lagée geupeugah lam kitab I'anah bak bab adzan, sebagaimana sunat adzan bak seumbahyang, juga sunat adzan bak teumpat laén. Contoh, sunat adzan watée na ureuëng musafir, ureuëng beurangkat umrah, ureuëng beurangkat haji, na ureuëng nyang intat linto barô keudeh u Bireuen, na ureuëng iwoe u Bireuen, nyan musafir, nyan adzan. Miseu lagée lôn malam nyoe mak, lheueh lôn dakwah lôn woe u Bireuen, musafir, mantong ureuëng lheueh na soe adzan ho. Muadzin adalah geuyue adzan bak safir. Óh lheueh nyan lom geuyue adzan watée lahé aneuëk miet, watée lahé bayi. Óh lheueh nyan lahé bayi mak, jeuet adzan buet ureuëng agam dan jeuet adzan buet ureuëng inong. Maka droeneuh mami-mami nyoe adzan beujeuet. Kon adzan di meulasah, kon adzan di masjid. Watée lahé cucoe beujeuet na adzan. Man bék saban lagée adzan di meulasah, teungku meuninggai sinyak. Óh lheueh nyan lom nyang keulhée geuyue adzan watée na ureuëng brok akai, watée na ureuëng-ureuëng meulhö, nyan bék na peublah sadé na adzan. Insya Allah akan hana meulhö lé. Di Bireuen na keujadian teungku, di likot Kapolres, na saboh dayah, Abia pimpinan. Saboh uroe Abia geuwoe ngon moto, tiba-tiba bak keudée na ureuëng meulhö. Geupeudong moto geutreun Abia geuadzan, awak meulhö nyan saboh saho ijak. Adzan. Óh lheueh nyan lom geuyue adzan watée na ureuëng sandrong. Ha, peue lom lam dayah lagée nyoe kadang sering ureuëng-ureuëng sandrong. Nyan tanyoe nyang agam-agam, gurée-gurée nyang beujeuet adzan. Keupeue? Singoh na santriwati nyang sandrong ta-adzan, insya Allah sandrong nyan akan puléh. Hinoe peue ikot nyoe sandrong? Teumamong, phok-phok punan nyan. Ha, nyan watée na ureuëng lagée nyan, watée masruk keusurupan geuyue adzan. Óh lheueh nyan lom geuyue adzan watée na ureuëng-ureuëng beungéh. Nyan watée na ureuëng beungéh adzan, tanyoe ayah tawoe u rumoh, mak i rumoh ka pép-pép ka beungéh. Nyan ta-adzan insya Allah han pép-pép lé. Óh lheueh nyan lom, watée na ureuëng susah, fi mahmum geutuléh lam kitab, watée na ureuëng susah, adzan. Maka droeneuh mak nyang susah-susah, meusti dikeudeh han gadôh susah neuh, neumeurumpok ngon kubileuen lé adzan sigoe. Ataupun na aneuk dayah watée teubiet u luwa ka, nyak ho kajak, jak bak keudè ka, han kadang lé ka adzan, jak kubra susah. Mali adzan jijok péng meu-20. Teuma teungku meunoe, hana ureuëng adzan bak lôn, tinggai susah, kujuju, susah, paham, kok brat jeuet susah. Hana cara laén teungku beugadôh susah seulaén adzan. Nah, putra, Bila na nyang susah mak, han gadôh susah ngon azan, atawa hana soe azan, maka neujak-jak bak kuburan. Insya Allah gadôh susah. Jadi keudi malam nyoe na nyang susah, boh yayub tenda, boh cong balée, keudi han gadôh susah malam nyoe, woe dakwah tu bèk neuwoe u rumoh, bak kubu keuneuk woe. Ya, ziarah kubur mengingat mati, ziarah kubur menghilangkan kesusahan. Maka muadzin adoe meutuwah hebat. Lam kubu han brok manyét, lam kubu han geuadeueb oleh Allah Subhanahu wa Taala. Geupeugah lé Rasulullah, soe mantong azan seulama 7 thon, kataballahu lahu bara'atan minan nar, ureuëng nyan glah bak apui neuraka. Soe mantong azan seulama 12 thon, wajabat lahul jannah, wajéb ureuëng nyan teungoh uroe kiamat tamong syeuruga. Óh lheueh nyan sidroe sahabat geujak bak Rasulullah geutanyong, "Ya Rasulullah, peue amalan nyang deungon amalan nyan lôn uroe kiamat tamong syeuruga?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Beujeuet gata sibagai muadzin, tukang azan." "Bila lôn han jeuet lôn azan, ya Rasulullah?" "Beujeuet gata sibagai imam salat jamaah." "Meunyoe lôn han jeuet keu imum seumayang jamaah, ya Rasulullah?" "Beujeuet gata sibagai ureuëng nyang dong bak saf peurtama meulaksanakan salat jamaah." Lhée boh amalan nyoe adoe meutuwah, teungku meutuwah, uroe kiamat tanyoe akan tamong syeuruga. Salah satunya adalah muadzin, tukang azan, yaitu tamong syeuruga. Muadzin lam kubu han brok manyét, muadzin lam kubu han geuadeueb lé Allah. Nyang keulhée, ureuëng nyang Allah peulihara bak adeueb kubu, syahidun, ureuëng syahid. Syahid adakala syahid donya akhirat, meuninggai lam prang kafé mak. Lagée sahabat-sahabat Rasulullah nyang meuninggai watée prang Uhud, lagée contoh Saidina Hamzah, sahabat dan paman Rasulullah, meuninggai watée prang Uhud, syahid donya akhirat, nyan lam kubu Allah peulihara bak adeueb kubu. Ureuëng syahid donya akhirat fardhu kifayah dua sagai. Nyang peurtama, ureuëng nyan tapeugafan, nyang keudua, ureuëng nyan tatanom, taseumiyueb. Hana wajéb seumanoe dan hana wajéb seumbahyang ateueh manyét nyang manyét nyan syahid donya akhirat. Teumasok teuntra-teuntra Palestina uroe nyoe nyang meuninggai, teuntra nyang keunong timbak saát jimuprang ngon kafé Israel laknatillah. Nyan teuntra-teuntra Palestina nyang meuninggai lam seuh prang, nyan meuninggai nyan pula syahid donya akhirat, Allah peulihara ureuëng nyan bak adeueb kubu. Malah na geupeugah-peugah lé gurée, ureuëng-ureuëng nyang lam donya uroe nyoe hana geuteumé meukawen mak, ureuëng inong. Ureuëng-ureuëng inong nyang uroe nyoe lam donya hana geuteumé meukawen, sampoe ureuëng inong nyan meuninggai hana kawen, nyan teungoh ureuëng inong nyang meuninggai lam donya hana seumpat meulakoe, hana seumpat kawen. Uroe kiamat akan geupeunikah lé Allah Taala ureuëng nyan deungon ureuëng-ureuëng nyang maté, yaitu maté syahid donya akhirat. Óh lheueh nyan nyang keudua, syahid akhirat. Ureuëng syahid akhirat nyan wajéb bampeuet, cuman fasilitas neujok lé Allah keu ureuëng nyan fasilitas ureuëng syahid. Toh contoh syahid akhirat? Nyang peurtama, ureuëng meuninggai kareuna mabeutun ipoh lé pruet. Kiban teungku meuninggai ipoh lé pruet kon meugiduek ngon pruet raya gob. Peue cit meuninggai seubab peunyakét lam pruet. Meuninggai gara-gara meuntah cirét, meuninggai gara-gara lambung, ngon peunyakét nyan tawoe bak Allah syahid akhirat, Allah peulihara bak adeueb kubu. Óh lheueh nyan nyang keudua, meuninggai kareuna tutong, syahid akhirat. Meuninggai kareuna hanyot lam krueng, hanyot lam laôt, syahid akhirat. Meuninggai kareuna meuseupet ngon bangunan rumoh, syahid akhirat. Meuninggai kareuna ipoh lé gob, dalém gob, syahid akhirat. Allah peulihara bak adeueb kubu. Teumasok juga ureuëng meuninggai kareuna meulahirkan. Watée ureuëng inong meulahirkan meuninggai mak, nyan meuninggai ureuëng inong meulahirkan pula ureuëng nyan syahid akhirat, Allah peulihara bak adeueb kubu. Teumasok nyang tujuan lôn peugah phon bunoe adalah ureuëng meuninggai dalam mita iéleumé agama Allah. Walau ala firasyih, meuninggai ateueh teumpat ék, teungoh dalam teumpat mita iéleumé, nyan meuninggai nyan adalah syahid akhirat. Allah peulihara bak adeueb kubu. Maka adoe meutuwah boh inong boh agam, gata watée sakét adoe meutuwah, bék bagah-bagah that tatelepon mak. Bék bagah-bagah that lakée idin bak abi untuk jak woe gampông. Takot abéh umu i gampông, singoh takot han syahid akhirat. Tapi meunyoe abéh umu teungoh dalam teumpat beuet, teungoh dalam rumoh beuet, nyoe adalah meuninggai geutanyoe adoe meutuwah, yaitu meuninggai syahid akhirat. Maka beulajar beusunggoh, insya Allah tanyoe akan malém adoe meutuwah. Tanyoe ureuëng beuet, ureuëng mulia. Tanyoe ureuëng beuet adalah ureuëng nyang peubuet amanah. Tanyoe ureuëng beuet, ureuëng nyang peubuet wasiat daripada wasiat Rasulullah. Keupeue tabeuet teungku? Tabeuet supaya tanyoe na iéleumé. Nyoe kon meucéh aneuëk miet mak, kon meucéh aneuëk dayah nyang beuet. Mak dan ayah nyang gampông wajéb beuet cit. Keupeue tabeuet? Supaya na iéleumé dalam beuramal. Taseumbahyang peureulée iéleumé, tapuasa peureulée iéleumé, tatôm aurat, tatôm uduk dan lain sebagainya, bandum peureulée iéleumé. Meunyoe uroe nyoe hana neubeuet, droeneuh han akan na iéleumé. Meunyoe hana iéleumé teungku meutuwah, hana peue neumeuamai, amai droeneuh han sah, amai droeneuh han geutueng lé Allah Subhanahu wa Taala. Ibnu Ruslan dalam saboh syair beliau neupeugah, putra neupeugah lé Ibnu Ruslan, "Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Tiep-tiep siman dimeuamai iéleumé jih tan, amai siman hana geutueng oleh Tuhan. Ureuëng meuamai hana iéleumé mardud la tuqbalu, han geutueng amalan nyan mak meutuwah. Maka beudôh jak mita iéleumé. Uroe nyoe na dayah lam gampông, beudôh lakée idin bak abi, lakée watée bak abi. Abi, di sampéng neuseupeubeuet aneuëk dayah, aneuëk santri, kamoe nyang tuha-tuha nyoe peureulée juga untuk neupeubeuet abi meutuwah. Pakon? Karena lam udeb nyoe mak meutuwah, tanyoe peureulée iéleumé tauhid, lam udeb nyoe peureulée iéleumé fiqah, lam udeb nyoe peureulée iéleumé tasawuf. Meunyoe iéleumé fiqah teungku meutuwah, meunan teubleuet mata sampai tatôb mata, tanyoe 24 jeuem lam udeb butuh iéleumé fiqah. Uroe nyoe karena hana tabeuet, hana iéleumé teuntang huköm geutanyoe, sehingga ramé that uroe nyoe ureuëng peubuet desya. Lakée meuáh, padahai nyoe tanyoe ureuëng inong mak lam udeb nyoe, meunyoe di luwa seumayang tanyoe nyang jeuet deuh geupeugah muka, nyang deuh deuh jaroe, ateueh peundapat nyang peusaban lagée lam seumayang. Meunyoe peundapat nyang kuat, ureuëng inong di luwa seumayang wajéb tutôb bandum. Lam seumayang ureuëng inong jeuet deuh muka, lam seumayang ureuëng inong jeuet deuh jaroe, i luwa seumayang wajéb tôb mandum, peundapat nyang kuat. Peundapat nyang keudua meungatakan, boleh ureuëng inong di luwa seumayang lagée lam seumayang, jeuet deuh wajah, jeuet deuh jaroe. Tapi uroe nyoe lakée meuáh, ramé that lôn kalon ureuëng inong nyang jaroe teukadang kon cuma étnoe geupeudeuh, malah dari sapai sampai nyoe deuh. Juga teukadang ureuëng inong lakée meuáh, gaki uroe nyoe dum nyang peudeuh gaki. Padahai gaki ureuëng inong sepakat ulama itu aurat, wajéb tôb. Uroe nyoe takalon watée tateubiet u keudè bak lôn idéh inoe ho mantong taeu. Tang saban cit ureuëng inong-inong ureuëng inong idéh. Karena tanoh inong sambong tanoh idéh Bireuen. Nyan watée tajak bak khanduri, watée tajak u pasai, ho nyang tajak, gaki deuh hana tasôk kawa gaki. Kiban cara teuma teungku kamoe beututôb kawa gaki, bajée beupanyang meuhan. Ka hana panyang bajée sôk sarong kawa gaki. Teungku beu-o kusôk kawa gaki karena kamoe kon ummi bak dayah, kon aneuëk dayah. Han ék neusôk kawa gaki, mita cara laén nyang pokoknya gaki nyan beututôb. Kiban cara teungku beulai beutôi pacok sapo-sapo. Meuhan desya teuma. Pakon? Karena tanyoe hana iéleumé, maka uroe nyoe hana muphom cara tôb aurat. Óh lheueh nyan cara meuwudhu leumah lam udeb, peureulée geutanyoe beulajar. Ramé that-that teungku meutuwah nyoe lakée meuáh, galak peurunoe droeneuh inoe. Peue cit, lôn peuingat kadang ka tuwoe na. Ramé that-that lôn kalon di lapangan, ureuëng umu ka tuha-tuha, tueng seumayang hana béreh. Pat teungku hana béreh bak tueng seumayang? Bak phon kon rhah muka hana beutôi. Padahai meunyoe rukon uduk nyang phon mak rhah muka. Rukon uduk, niat dan rhah muka nyan si awaknyan dua iphon. Rhah muka, "Idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum," bila gata taneuk dong seumayang, rhah wajah gata, neupeugah lé Allah. Rhah muka nyoe rukon uduk, 'et na batas muka nyang wajéb rhah, na batas. Geupeugah lam kitab Ajuri meunyoe takalon hideh, "Wa hadduhu," batas wajah adalah tulan, nisbah panyang, meunyoe rot ateueh teumpat timoh ôk, meunyoe rot miyueb lah Yaini, wie uneuen aneuk punyueng. Nyoe lakée meu'ah. Ramé ureuëng rhah muka, yup nyoe hana abéh geuturi tanda batas muka. Toh tanda batas muka rot miyueb? Lah Yaini geutuléh lam Bajuri. Peue treuk makna lah Yaini? Utumaini, dua boh tuleueng. Nyang bak tuleueng nyan timoh gigoe yup. Nyoe mak, nyoe keueng nyoe, nyoe nyang kreueh nyoe. Mukaddam meusapat bak keueng, muakhar nyoe ho beurada di bawah keuteupông geulinyueng. Nyoe wajéb rhah. Ramé nyang lôn kalon-kalon, teuh geucok ie geutueng seumayang meunoe geurhah. Nyan. Padahai ijih nyang wajéb cok ie, puta keunoe beukeunong ôk, beukeunong punyueng wie uneuen, tarék keunoe miyueb tulak keunoe sigoe, tulak keunoe sigoe, baru abéh bulut. Pakon lôn teujeuet peugah ayah meutuwah ramé ureuëng nyang hana beutôi bak uduk, kareuna lôn uroe Jumat seuréng lôn kalon. Nyoe lakée meu'ah, walaupun anggapan droeneuh brok that, goe akai droeneuh deungku bah brok keudeh. Peue treuk lôn lakée meu'ah? Uroe nyoe watée lôn jak u masjid, teukadang na khutubah Jumat sipat dua pat uroe Jumat. Nyan watée trok bak masjid deungku hana lôn tamong ilée lam masjid, bak pulah lôn adeueng. Peue deungku na tueng seumayang kon, bak kalon ureuëng tueng seumayang. Brok that goe akai droeneuh bah brok keudeh. Keupeue lôn kalon ureuëng tueng seumayang? Nak lôn tuoh peugah ateueh mimbar Jumat. Teunyata watée lôn kalon-kalon mak, ramé nyang cok ie seumayang meunoe sagai geutueng. Nyoe aneuk punyueng nyoe hana keunong, nyoe jambang nyoe le that hana keunong. Peue ureuëng muda deungku lagée nyan tueng uduk? Kon, peue cit ureuëng ôk ka abéh putéh, tapi lagée nyan cara beuruduk. Nyang bak adat hana treb lé geuwoe bak Allah, tapi uduk hana béreh. Peue treuk nyang geuneuk persembahkan di hadapan Allah? Padahai uduk menjadi syarat seumayang. Adak beuitam talak bak taseumayang. Meunyoe uduk han paih, nyan seumayang nyan han béreh deungku meutuwah. Maka bék neuanggab remeh masalah beuet. Maka bék neupike aneuk miet sagai wajéb jak beuet. Bék neupike aneuk neuh sagai wajéb jok bak dayah. Droeneuh mak, droeneuh ayah meunyoe hana neubeuet dari awai kon, uroe nyoe juga droeneuh adalah wajéb untuk mita ileumé. Tarkut ta'allum kabirah, meninggalkan menuntut ilmu itu adalah dosa besar. Bék neupike droeneuh hana seumayang sagai dosa rayeuk. Bék neupike pajoh riba sagai dosa rayeuk. Bék neupike sagai ceumeucue dosa rayeuk. Bék neupike meuzina sagai dosa rayeuk. Hana tabeuet. Tarkut ta'allum, keubah beuet, keubah mita ileumé, nyan juga mak meutuwah, nyan juga ayah meutuwah adalah sebahagian daripada dosa rayeuk. Maka uroe nyoe dayah ka na lam gampông tanyoe, abi ka geuseumeubeuet jinoe. Di sampéng tajok aneuk keunoe bak dayah saboh dua, mak dan ayah pula lakée idin bak abi untuk jak beulajar akan ilmu agama. Karena mita ileumé nyoe merupakan amanah dan wasiat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Watée geutanyoe ka tabeuet teungku meutuwah, watée geutanyoe ka tabeuet ayah meutuwah, mak meutuwah, tanyoe ka taturi soe Allah Taala. Karena tabeuet ileumé tauhid, lam ileumé tauhid nyan geupeuturi Allah. Lam ileumé tauhid nyan geupeuturi Rasulullah. Watée tabeuet ileumé fiqah, tanyoe ka muphom cara beribadah. Watée tabeuet ileumé tasawuf, tanyoe ka tatuoh jaga sesama mak. Meunyoe uroe nyoe ileumé tauhid hana tabeuet, Allah hana taturi. Meunyoe uroe nyoe ileumé tauhid hana tabeuet, Rasulullah hana taturi. Setiap manyét nyang tamong kubu, tanyoe nyang beuet-beuet ka muphom, lam kubu na malaikat Mungkar wa Nakir. Geutanyong bak manyét nam boh pertanyaan. Pertanyaan nyang phon dan nyang keudua mengenai ileumé tauhid. "Man rabbuka, man nabiyuka?" Siapa Tuhanmu, siapa nabimu? Meunyoe tauhid hana tabeuet meukeufon kon, hantom pernah tasimak ileumé tauhid. Nyan dua boh pertanyaan nyan han jeuet tajaweueb. Pakon? Karena Allah dan Rasul-Nya berbicara jih masa udeb tanyoe di dalam ileumé tauhid. Maka beudôh mak meutuwah, teungku meutuwah, jak peurunoe ileumé tauhid. "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Geutanyong lé Allah, geutanyong lé malaikat Mungkar wa Nakir. Meunoe teungku lôn ileumé tauhid, alhamdulillah ka kubeuet. Watée iwoe sinyak i dayah na ipeurunoe-peurunoe lôn. Teuma teungku na peureulée lôn meurunoe bahasa Arab, pih ôk teuk teungku na. Kon teungku watée geutanyong "Man rabbuka", bék teuk rôh geutanyong balek peue arti, hana payah. Peunteng neumeurunoe tauhid supaya neuturi Allah, neuturi Rasulullah. Keu masalah "Man rabbuka" nyan hana payah neupike. Geutuléh lam kitab I'anah, "Wa yakunu bihasabi lughati." Pertanyaan malaikat Mungkar wa Nakir lam kubu teungku meutuwah, sekira-kira bahasa si manyét. Manyét awak Aceh, di gampông tanyoe, bahasa Aceh kan? Nyang bila meuninggai lam kubu bahasa Aceh geutanyoe. Meuninggai awak Jawa Teungku, bahasa Jawa geutanyoe. Meuninggai awak Inggris, bahasa Inggris geutanyoe. Meuninggai awak Cina, ngon bahasa Cina geutanyoe. Ma meuninggai awak Takengon Teungku, awak Gayo, ngon bahasa Gayo geutanyoe lé malaikat. Ma ék jeuet keu malaikat bahasa Gayo, insya Allah jeuet. Kiban geutanyoe, meunyoe bahasa Arab, "Man rabbuka?" Meunyoe bahasa Gayo, "Sapeue Tuhan, Tuhan kita?" Ma meunyoe bahasa Inggris Teungku, "What is your God?" Siapa Tuhanmu? Ijaweueb ngon bahasa Inggris cit. Maka keu masalah pertanyaannya, hana peureulée tapike peue bahasa, nyang peureulée tapike jawabannya. "Man rabbuka?" Soe Tuhan, beujeuet tajaweueb, "Allahu Rabbi." "Man nabiyuka?" Soe nabi, beujeuet tajaweueb, "Muhammadun Nabi." Nabi Muhammad, Muhammad adalah nabi lôn. Pat jawaban nyan? Lam ileumé tauhid mak meutuwah. Uroe nyoe siuroe simalam taseumah Allah limong boh watée. Allah hana taturi kiban cara sah seumayang tanyoe, kiban cara sah ibadah tanyoe. "La tasihul ibadah illa bi ma'rifatil ma'bud," geupeugah, han sah ibadat apabila hana taturi zat nyang geutanyoe seumbah. Maka beudôh mak meutuwah, beudôh ayah meutuwah, belajar ilmu tauhid. Belajar ilmu fiqah lagée tapeugah bunoe untuk sah ibadat-ibadat geutanyoe. Belajar ilmu tasawuf supaya geutanyoe tatuoh jaga pahala ibadat. Uroe nyoe lôn lakée meuáh mak. Droeneuh mungken nyang tinggai lam gampông nyoe toe ngon dayah, Jumat droeneuh ibadah. Neubaca Quran, neuseumbahyang, ayah meutuwah seumbahyang jamaah, wirid, baca Yasin dan lain sebagainya, meuseudeukah Jumat. Lôn akui kadang droeneuh Jumat. Teutapi dalam ibadat Jumat, gohlom teuntée carông geutanyoe bak tajaga pahala ibadah. Nyoe mandum teuh. Walaupun tanyoe gurée-gurée bak dayah Teungku meutuwah, Jumat tanyoe dalam ibadat, gohlom teuntée carông cangklak tanyoe bak tajaga pahala ibadah. Pakon? Karena uroe nyoe le that juga takalon di antara ureuëng-ureuëng malém, di antara ureuëng-ureuëng nyang Jumat dalam beribadah, teutapi pahala ibadahnya han geutuoh jaga. Ho rot Teungku gadôh pahala ibadah, ho rot seubab geutanyoe kurang mengamalkan ilmu tasawuf. Dalam ilmu tasawuf geupeugah, tanyoe lam udeb nyoe bék menyakiti sesama. Artinya salah saboh, tanyoe lam udeb nyoe peuseulamat aéb gob bak lisan geutanyoe. Bék galak that tapeugah-peugah aéb gob, bék galak-galak that mupat-mupat. Pakon? Karena ngon taupat nyan gadôh pahala teuh. Hasan Basri Teungku meutuwah saboh uroe geuboh kurma lam tabak. Geucok tabak geuboh kurma, geubungkôh kurma geuba bak saboh rumoh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Nyoe pat hadiah lôn keu droeneuh, kurma saboh tabak." Geutanyong lé ureuëng nyan, "Pakon na jok kurma keu lôn?" "Karena droeneuh ka lheueh neujok pahala dum keu lôn, karena droeneuh ka neuupat-upat lôn." Rupanya watée taupat gob Teungku meutuwah ureuëng syik lôn, nyoe pahala tanyoe bandum tajok keu gob. Maka coba belajar ilmu tasawuf, walau han ék takeubah bandum sigoe ju, teutapi bacut demi bacut amalkan tasawuf, yaitu dengan cara beusejahtera aéb gob bak lisan geutanyoe. Rasulullah neupeugah teuntang bahaya upat. "Iyyakum wal ghibah," beuyo gata keupada meuupat. "Fa innal ghibah asyaddu minaz zina," karena meuupat leubeh bahaya bak zina. Soe bahaya upat ngon zina mak? Bahaya upat. Lôn yakin nyang hadir malam nyoe hana nyang meuzina. Lôn yakin lôn, nyang hadir malam nyoe hana nyang meuzina. Tapi lôn hana yakin nyang hadir malam nyoe hana nyang hana meuupat. Walaupun na sidroe dua, tapi na di antara geutanyoe nyang tameuupat. "Fa innal ghibah asyaddu minaz zina," upat leubeh bahaya geupeugah lé Rasulullah bak zina. Peue ilat, peue alasan? "Li'anna rajula idza zana wa taba, fayatubullahu alaih." Sidroe ureuëng apabila dimeuzina lalu ditaubat, Allah neutueng taubat ureuëng nyan. "Fa innal ghibah," sedangkan upat, "la yughfaru," Allah han geupeuampôn desya ureuëng meuupat, "hatta yaghfiru lahu sahibuh," sehingga yaitu beudipeumeuáh lé ureuëng nyang geutanyoe upat. Maka leubeh bahaya upat ketimbang zina. Kiban cara Teungku kamoe lam udeb nyoe bék roh meuupat? Meunyoe takalon tulésan Imam Ghazali di dalam kitab beliau, neupeugah, Abu Bakar Teungku meutuwah, ho nyang neujak aneuëk batée lam babah neuh. Keupeue Abu Bakar neuboh aneuëk batée lam babah? Supaya nak teujaga lisan bék roh geupeugah-peugah aéb dan keukurangan gob. Maka tanyoe uroe nyoe meunyoe taneuk jaga lisan, mudah. Ho tajak, tajak bak khanduri, tajak bak mulod, ho tajak meusti. Cok aneuëk batée peuduek ju lam babah sinan. Adak teukeudi peugah meuupat lé gob tadeungoe dan teulapeh. Nyang pokoknya harôh tasambong. Mangkeumong boh mi geudungkung nyoe na batée labah bak keumong BO. Ketimbang han seulamat lisan daripada peugah aib dan kekurangan gob. "Man mata taiban minal ghibah," neupeugah. Ureuëng meuninggai iteumé taubat daripada mupat, "fahuwa akhiru may yadkhulul jannah." Ureuëng nyan uroe kiamat paling teulat tamong syeuruga. Maté teuh tateumé taubat daripada mupat, uroe kiamat paling teulat tamong syeuruga. "Wa man mata musirran 'alaiha," sedangkan meuninggai hana tateumé taubat daripada mupat, "fahuwa awwalu may yadkhulun nar," dialah orang paling awai tamong nuraka. Maka coba lam udeb nyoe amalkan ileumé tasawuf, karena untuk menjaga keselamatan pahala ibadat tanyoe, jaga lisan, bék galak-galak bak peugah kekurangan aib gob teungku meutuwah. Nyoe leubeh-leubeh tanyoe udeb lam dayah lagée nyoe teungku. Geutanyoe hinoe geupimpin lé Abi. Di antara guru-guru nyang membantu Abi hinoe dayah, nyoe na seksi maséng-maséng, na seksi ubudiyah, na seksi pendidikan, na seksi kebersihan, macam utusan tanyoe. Nyoe di antara sesama-sesama seksi nyoe lam dayah, tanyoe bék saling menghujat. Bék lé seksi ubudiyah peugah keu seksi pendidikan, bék lé seksi pendidikan peugah hana beres seksi droyong, bék. Tanyoe sesama ureuëng hinoe dayah. Udeb nyoe bék peugét keulompok droe maséng-maséng, tetapi tanyoe harus saling menjaga, bék saling menghujat. Bék saling menghujat. Pakon? Rugoe tasawuf nyang tabeuet. Kadang kitab tasawuf raya-raya tabaca, meunyoe hana taamalkan ureuëng syik meutuwah, gurée-gurée meutuwah, nyoe rugoe. Pakon? Abit na dayah takalon. Karena lôn pernah juga udeb lam dayah. Takalon peukateun lam dayah, lé si pulan peugah gurée pulen, lé pulen peugah keu gurée pulan. Padahai kitab raya-raya seumeubeuet, tapi bak amalkan ka hanjeuet. Nyoe bék. Maka usahakan amalkan tasawuf. Salah satunya jaga lisan geutanyoe daripada mengungkapkan, daripada tapeugah-peugah akan kekurangan ureuëng laén. Maka lhée boh ileumé nyoe wajéb meurunoe, ileumé tauhid, ileumé fiqah, dan ileumé tasawuf mak peureulée beulajar. Amanah Rasulullah, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Mitalah ileumé dari ayunan hingga liang lahat. "Innama bu'istu mu'alliman," neupeugah lé Rasulullah, "Lôn neuutuskan lé Allah untuk menjadi muallim, untuk menjadi ureuëng nyang peurunoe ileumé syariat kepada segenap umatnya." Maka malam nyoe tapeugét dakwah memperingati Maulid Nabi, maka nyoe adalah saboh buet nyang cukup mulia mak, nyang di mana dengan tapeugét Maulid, tanyoe insya Allah akan meurumpok syafaat daripada Rasulullah kelak di uroe kiamat singoh. Karena na saboh kisah teungku. Sidroe ulama neumeulumpoe. Putra neumeulumpoe neukalon Rasulullah. Karena meunyoe tameulumpoe Rasulullah mak nyan beutôi Rasulullah kon ureuëng laén. "Man ra'ani fil manam fa innahu ra'ani," neupeugah. Soe mantong kalon lôn lam teungeut nyan beutôi lôn nyang dikalon. "Fa inna syaitan la yatamatsalu bi," karena syaitan han leupah jipeurupa droe jih deungon rupa lôn. Tapi meunyoe tameulumpoe ureuëng laén, nyan gohlom teuntée ureuëng nyan. Boleh jadi itu syaitan nyang jipeurupa droe deungon rupa ureuëng nyan. Ulama nyoe neumeulumpoe Rasulullah. Neupeugah lé Rasulullah bak ulama tersebut, "Ho gata?" "Na lôn, ya Rasulullah." "Tatulông peugah-peugah siat bak umat lôn." "Peue lôn peugah, ya Rasulullah?" "Tatulông peugah siat bak umat lôn, nyang umat lôn seunang geumbira dirayakan uroe keulahiran lôn. Peugah siat bak umat lôn nyan, uroe kiamat singoh lôn jok syafaat, ureuëng nyan bandum lôn peutamong dalam syeuruga. Kon cuma droe jih, tapi aneuk dan keuluwarga jih singoh lôn peutamong dalam syeuruga." Meunan neupeugah lé Rasulullah bak ulama nyang meulumpoe tersebut. Mudah-mudahan tanyoe nyang hadir malam nyoe, nyang walaupun keadaan ujeuen lagée nyoe, seumangat geutanyoe mak dalam merayakan Maulid Nabi, kelaknya uroe kiamat Rasulullah neupreh geutanyoe, yaitu neubri syafaat kepada geutanyoe. Insya Allah neupeutamong geutanyoe di dalam syurganya Allah yang Maha Mulia. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Demikianlah mak meutuwah, teungku meutuwah, ureuëng syik lôn, bacut ileumé nyang lôn sampaikan nibak malam nyang mulia raya nyoe. Bila mana dalam penyampaian lôn terdapat kekurangan ataupun memang hana mangat bak neudeungoe, seakan-akan sang lagée teungeut neuh di ateueh banmandum kekurangan nyan, lôn lakée beurayeuk that meu'ah. Untuk keubeureukat acara geutanyoe malam nyoe, Mari sigohlom tabeudôh tawoe tabeuet jaroe taaminkan doa. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wahsyurna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hanya sekian dan demikian. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas banyaknya kekurangan. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.